Emva kokuba bekungene onqevu barogrisa abantwana nootitshala kwesi sikolo kule nyanga iphelileyo, abazali badinwa yeyokosa baya kwii-ofisi zesebe lezemfundo beqhankqalazela ukuba kubiyelwe ngocingo ukuze sikhuseleke esi sikolo. Ukanti esi sikolo samabanga aphantsi Lamani eNew Brighton asikabiyelwa yaye sijike sasisisulu sokuqhekezwa. Kutshanje onqevu babe ifestile kwakunye neengcango zokukhusela iiburglars ngelasemzini. Esi senzo sishiye abazali babafundi bexhalabile. Esi sikolo eLamani okokuqala sikho thango apha eLamani. Utsotsi bayazingenela, bayazihambela, utsotsi bayafika apha baqhekeze. Nangoku kule weekend bafikile bathatha iibhakla zabantwana, bathatha iifestire sisi. Utsotsi bayangena apha ngeweekend bahlale bazitshayele iziyobisi, bayenze yonke into abakwazi uyenza. Omnye umzali uMandisa Namba uthi kuyintlungu kuye mihla le ukuvuka ngentseni rhoqo elungiselela umntwana wakhe kuba aye esikolweni esazi ukuba esi sikolo asikhuselekanga. Ndingumzali ndifumanisa into yobana andonwabanga. Awonwabi mos ungumzali xa kukho iimeko ezinjena ozaziyo, because le nto yenzekayo kwesi sikolo ingenzeka nanini na. It's not like yenzeka ngelaa xesha. Na anytime befuna ukwenza into bangangena benze. So iwari yethu ilapho because abantwana bethu abakhuselekanga, bengakhuselekanga nje abantwana bethu abakhuselekanga even ootishala aba batitsha abantwana. Okwibhodi yolawulo lwesikolo akhona Masemane uthi sekulithuba esi sikolo sisisa izikhalazo zaso kwisebe lezemfundo kodwa bengahoywa. Ugovernment waye wasithembisa wasiphathela uproject manager uBhuqhawe. Uproject manager oye wabeka idate 1 kaOkthobha. 1 kaOkthobha iye yafika but sabekelwa i-17. Nge-17 bekusithwa kuzointroducewa unocontractor. Unocontractor akafikanga i-17 iye yadileya. Xa sibuza isizathu uBhuqhawe uthi bangabana i-Department of Education ayika-approve. So siye saya izolo nabazali e-Department of Education. So u-Department of Education sahoywa nguSinenhlanhla by i-department, nguye ke uye wenza ii-calls kwafumaniseka bangabana ngoLwesihlanu lo siya kuyo which is 24 bazawufika uproject manager only if u-department uya-approve. Usekela nqununu kwesi sikolo uVuyile Tshona uthi nabo bengootitshala baphila ubomi bentshontsho ngokuba bafundisa benoloyiko. Sinoloyiko nophatha ii-laptop zethu neefowuni zethu, nophatha ii-laptop zethu neefowuni zethu kuba awutsotsi bangathi gqina anytime basirobhe. There was a time here kurojwe imoto yomntu yazopakwa apha ecam kweyadi yesikolo. Isithethi sesebe lezemfundo kwiphondo iMpuma Kapa uMalibongwe Mtima uthi isebe lemaxhapheshi lilungiselela esi sikolo ukuba sibiyelwe. UMtima uthembise ukuba inkqubo yokubiyelwa kwesi sikolo iza kuqala kwakule nyanga. Isikolo iLamani Primary School sikhona kwizikolo ezakwakhiwa kangangento yoba eyabo icontractor okanye i-construction bekusuppose iqala kule veki zayo xa kuqala iveki, ngoba kule veki kugqityezelwa impepha. Unocontractor sele yenyuliwe. Okwesibini, icontractor xa iyonke izawukhosta into ephaya ku-2.2 million, kodwa ukwakha oku kona kuzawuxabisa into ephaya ku-1.7 million. Le project isuppose ithatha inyanga ezintathu apha esikoleni uqinisekisa into yoba icingo lakhiwe luphelele. Loo nto kuyawuqala kule veki zayo kodwa iyawuthatha inyanga ezintathu yonke icontractor leyo. Abazali bathi kwanele masikhuselwe esi sikolo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo, ndiseGqeberha.